Chicos, por aquí tenemos un Porsche Cayman 718, es el mío, y un Nissan GT-R R35. Lo digo bien, ¿no, Marc? Sí, perfecto. Así que bueno, vamos a abrirlo para que veáis cómo se escucha. Así que ponemos por aquí la llave. Todo tuyo. Chicos, de 1 a 10, ¿qué os parece el sonido de este Nissan? Y ahora en el siguiente vídeo veréis cómo suena mi Porsche Cayman y ya veréis cuál os gusta más.